Assalamu alaikum. Báiyain ókkol, Cainaye ar uggúa bicí bodda gúda baner. Yar age uggúa zettiri gorgeous dam bóliyoré hoiyí, íbattú aró tin gunna bodda gúda ya baner de íbaye. Añára zodi Cainar history saidde óile, Cainar mazé 90-80 házar foijjonto gúda ókkol asé. Edún gúda Cainaye kiyólla banar, yíanolla añára e video ibáttu yó kissú cíki. Cainar mazé teknoloji zettót bicí barík ói zargói, cói codóri kompani ókkolor mazé zettót dhoilla bodhoilla karen ókkol lager, étella bóli Cainattú hár uggúa gúda banaiyére, kintu elektrik foida goríyoré kompani ókkolor mazé, teknikal jinís ókkolor mazé yus goríbolla bóliyoré monca soler. 90-80 házar foijjonto gúda bananor fore Cainar mazé aijjó foijjonto 70% maincóre karun dit fare de. Eké fúar mazé zennó gúda baner, ennú uggúa faáror bútore baner diye. Ze faár uggúare Bangladec, India, Caina tinnán decé gíri dóijje. É tiní decór mazé ekkán hálo asé. Ze zagagánore Yarlung Zangbo Grand Canyon bóliyoré yó hoó. É 505 kilomitar faár íinoré India, Bangladec, Caina tiní decé gíri dóijje diye. Canyon hoóde honnánore hoilé, ze ekkán zagar mazé honó duwá faáror mazóttu ekkán hálor dikká mikká, sórar dikká mikká rasta foijjé, kintu faní za, yíanoré hoóde canyon. E faár uggúare zodi onorá soódde óile, zaga yíanottú guñça lamba faár zeddúr usol asé, eriya yíanor bodda maf óilde 7000 mitar foijjonto. Zeré gudár uggúa maf loiyé, eré ekkán áil dak dahá zar maf loiyóre. É faár íbaré gúriyoré ze súlar mazé aibóu, é súlar mazé murár faár usol óibou dé eddúra, 2870 mitar usol. Mogor faár ibáre zodi fakkáraiyóre oinno ekkán zaga bái ailé, 870 mitar usol ódde yá. Ze gudáre zodi fak diyoré zodi aiyédde óile, é gudá íba 2000 mitar nise ói zargói yá. Cainar ze hodún espart asé, ítara eré opinion daháiye dé ki, foóila cúrut ziyán opinion daháiye dé yían óilde, zeré itará gudá goríbou hoiyé, kintu uggúa rasta goríbou. É rasta íbattú uggúa thanel goríbou. Thanel mani budda kúndibou. É budda íbar mazé ítara elektrik toiyar óibolla bóliyoré lain ókkol buwá goráibou. É budda íba kúndiyoré haidro pawar estecon toiyar goríbou dé yá. Ossé zodi éilla budda kúndiyoré, kintu karun zodi ítara sáfalai gorédde óile, ebbe homor mazé 8 gigawat foijjonto karun ókkol sáfalai gorí faribóu dé hoódde. Eré zennó 8 gigawat elektrisiti hoiyé, ibá duniyar beggúnottú aró zennó bodda gudá asé, Three Gorges Dam, ibáttu aró tin gunna karun bicí faibóu ibáttu. Ei project ibáre Cainar injiniyar ókkolé Motu Hydro Gudda banaibóu, íbaré kuríbolla bóliyoré 6000 thon ola uggúa Beggún faniré foóñsibóu. É faní inór zoriya kudurotir ze ekkán sisthem asé, yían zodi kros ódde óile hoto boro búsala ait fare onorá báfo. Kiyá edúggún faní zodi uggúa gudár mazé bondó rakédde óile kudurotir mosiyot ókkol ait fare. Úde yían noó, ze zagagánor mazé gudáwa banaibálla bóliyoré báippe, é zaga yían Haindá báñgar mochúr ekkán zaga yó eén hoitó sára. 2021or mazé e Yarlang Zempo hál yíanor mazé uggúa lendslait óil, haindá yó báñggil. É duggún biggín gorónor fore yó zodi Cainattú eré gudé ibá bana foredde óile, ammatta Indhíyar lóiyoré yó bazá foribóu. Zeénníki gudáttu ze hodín faní zaibóu, ín faní foriyoré zaibóu dé Indhíyar zekkán pren asé, Arunacol Prodecor mazé zadde. Arunacol Prodecor mazé zekkán zaga asé, faní zaibóu dé eriya asé, yíanoré Cainaye aijjó foijjonto nizor decór eriyar bútorot zaga mane. Bólke yían noó, 1960 lóti aijjó foijjonto é zaga yíanoré Cainaye hoódde yían añárár faáth zaga, Indhíyaye hoitó saádde yían tuáñrár noó, yían añárár faáthor zaga. Yíanor zoriya Caina adde Indhíya aijjó foijjonto maramari diya tadde larái dibálla bóliyoré purogaramor mazé asé. E murá elaka yíanor mazé zodi gudá íba banadde óile, tóile duní decór mazé uggúa larái óibaró mouka asé eén hoitó sár. Kiyá zar zar boitta tete é zaga yíanoré nizor dec dawa gorédde étolla. Indhíyaye ekkán niukiliyar pawar ola dec, Cainaye yó niukiliyar pawar ola dec. Étolla bóli duní decór mazé larái óit fare e gudá ibá bananor zoriya. Bólke yían noó, zekkán Bangladec asé yíanolla yó boro luksán óibo. Kiyá Cainaye e gudá ibár faní iínoré háñtiyar báfe yó yus gorít fare. Kiyá honókkán decór mazé zodi larái ódde óile, eilla uggúa gudá ededde óile, é decór manúic ín hontú horé zaibói, fara hontú horé zaibói, fatta sára ói zaibói. Tutheli hoitó sailé ki hotá ín hoilé, gudá ibá zodi banadde óile, cúde eriyalla noó, dhákor decólla luksán óibo dé hone hoór, nuwa uggúa larái yó toiyar óit fare. Akír edúggún mosáil toiyar óile yó Cainattú gudá ibá kiyólla bana forer? Ek lombór manúic beci asé dé dec yían óilde Indhíya, dui lombórot foijjé dé Caina. É maincór lói tulana goríyoré zodi kaárun mafedde óile, 7,86,000 gigawat kaáren asé dé hattú? Cainattú. 14,43,000 gigawat kaáren asé dé hattú? Indhíyattú. Cina adde Indhíyar lói tulana goittó saádde óile, Indhíyar mazé manúic ó bicí, kaárun ó bicí. Mogor Cainar mazé ehón indhastris ókkol, kompani ókkol, nuwa nuwa theknikal ham ókkol toiyar óigiyoi. Toiyar óile yó Cainar mazé ki homi giyói? Kaárun homi giyói. Toi é kaárunor dhimán íinoré fura goríbolla bóliyoré Cainaye gudá aró toiyar gorédde eri.